ကောင်းမြတ်သော မင်္ဂလာရှိသော နေ့လေးဖြစ်ပါစေလို့ ဦးစွာပထမ နှုတ်ခွန်းဆက် မေတ္တာပို့လိုက်ပါတယ်။ ဦးဇင်း ယခု ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ့် အာသာဏာတိယသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ဓမ္မမိတ်ဆွေ ဆွေတော်မျိုးတော်များအားလုံး ခုနှစ်ရပ်သားသမီး မိသားစုများအားလုံး ယူယူသီသီ ယုံယုံကြည်ကြည် လေးလေးစားစားဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် သရဇယ်ကြပါကုန်။ အာဒါဏာတိယသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် နတ်ကြမ်း ဘီလူးကြမ်း စတဲ့ မကောင်းသော မကောင်းဆိုးဝါးတို့က မညှဉ်းဆဲ မနှိပ်စက်နိုင်ခြင်း စတဲ့ ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်ခြင်း ဘေးအမျိုးမျိုးကနေ ကင်းလွတ်စေနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ အာဒါဏာတိယသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ယူယူသီသီ ယုံယုံကြည်ကြည် လေးလေးစားစားဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် သရဇယ် နာယူကြပါကုန်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Apadāni nāthattha sādāni sādhu sammati. Amanussehi caṇḍehi tadāgehi pīḷakāribhi. Parittānaṃ sadattānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā. Yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ. Te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe sattabalupetā vesāsatethupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te paṭisādhu vītasāradā. Brahmacakkaṃ pavattante loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bhaddekarattagānupetā disānubyañjanādharā. Brahmābhabhāya sambhavā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā. Sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatibandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakatā lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā sukhaṃ. Tehi sannakkhino santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca sukhaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā, vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa, niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ mayhaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Āṭānāṭiyasuttaṃ. ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဇဉ်နာယူကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်း၊ ဆွေတော်မျိုးတော်အပေါင်းတို့သည်၊ ခုနှစ်ရက်သားသမီးမိသားစုအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၊ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဇဉ်နာယူရခြင်းအကျိုးအကြောင်း၊ နတ်ကြံ၊ ဘီလူးကြံစတဲ့ မကောင်းသော မကောင်းဆိုးဝါးဘေးအမျိုးမျိုးမှ ညှဉ်းဆဲညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်ခြင်းမှ ကင်းစင်ပပျောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။